Урукку кэммитин ааммыта хаппыппыт, биһи саҥа суолу тэлэбит. Өссө биир арыгы хара дьайын өйдөтөр сырдыкка тардыһар үөрэх. Остуол тула олорооччулар бука бары олох хайа эрэ кэмигэр бүдүрүйбүт, ол эрэн күүстээх санааны ылынан күөх моҕойго аккаас туруорбут дьон. Иһэр буолбуппун иһэччи аргыгылларбыппын бэйэм да билиминэ хаалбытым. Кыайан онтубуттан босхолонор кыаҕа суох буоламмын бу реабилитация кэлэн күүс-тирэх буоллан буоллуннар диэн көрдөһөн бу олох хаҥалыы аһыллан эрэр хараҕым. Бу тэрилтэ төрдүс сылын Таатта улууһун Туора Күөлүгэр Дьокуускайдааҕы наркологическай диспансер филиалын быһыытынан үлэлиир. Манна реабилитацияны Кангалааска уонна Маарга ааһан инникитин дьоҥҥо-сэргэҕэ көмө буолар консультант диэн ааты сүгэргэ үлэлииллэр. Астыратты, мен уже бионикким. Аргыбын быраҕан олохпун аҥаттан киһилии муҥухпун баҕарабын. Социальнай тэрилтэ көнө суолга туруон баҕалааҕы үлэннэн дьарыктыыр, олорор дьиэлэрин ис-тас үлэтин бэйэлэрэ оҥороллор. Маны таһынан нэһилиэк дьонугар дуогабар түһэрсэн хаһаайыстыбаларга үлэлииллэр. Онтон бэйэ хаһаайыстыбатын тэринэргэ былаан баар да, билиҥҥитэ кыах суох. Бэйэбит хаһаайыстыба тэриниэхпитин баҕарабыт уонна хайдах даҕаны холобура бэйэбит өттүбүтүттэн кыайан кыаллыбат. Ол иһин балаана туох эрэ көмө баара буоллар диэммит баҕарабыт. Тэрилтэ арыгыттан сокуонунан аккаастанан олорор нэһилиэккэ үлэлиирэ бэрт хайҕаллаах. Туора Күөл өссө ааспыт сылга арыгы атыытын сокуонунан бобон турар. Чөл олоҕу тутуһуу киэҥ хабааннаах үлэтэ үчүгэй түмүктэри көрдөрөр диэххэ сөп. Ол курдук, бүгүҥҥү күҥҥэ республика хотуттан тахса муниципальнай тэриллиитэ арга атыытын сокуонунан бобон олорор. Саха сирин үтүө холобура атын регионнарга кытта тиийэр. Ол курдук, бүгүҥҥү күҥҥэ Башкортостан, Татарстан, Ростовскай уобаласка эмиэ бобуу туһунан элбэх кэпсэтии тахсар. Испиэһэк өссө да салҕанар. Руслана Максимова, Денис Попов, Вести.